Цӕгат Ирыстоны алкӕддӕр се ргом здӕхтой спортмӕ. Ушуйы спорты хуыз адӕймагӕн цы удӕнцой хӕссы, уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Ахъаззаг у йӕ рӕзтӕн ӕмӕ йӕ этикон ахастдзинӕдтӕн. Куыд рӕзы ацы спорт ӕмӕ сӕм цы ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ӕрыгон адӕймаджы туджы алкӕддӕр змӕлӕн ис. Гӕбуты Георгийы спортивон техникӕ ахӕм хорз у, ӕмӕ дзы ныр ӕхгӕд цӕстытӕй пайда кӕны. Спорттӕй 15 азы архайы, тренировкӕтӕм алкӕддӕр цӕттӕ у. Уӕгъд рӕстӕг та ӕрвиты ахуыр ӕмӕ кусгӕ. Уӕвгӕ йӕ куыст дӕр ушуимӕ баст. Кӕд ыл 19 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр ныры онг у Хуссар Федералон зылды чемпион. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн та дӕнцӕг. Мӕ ныййарджытӕ мӕ ӕрбакодтой, цыппар азы мыл куы цыд, уӕд. Фыццаг дыууӕ азы цы кодтон, уый хорз дӕр не мбӕрстон. Фӕндыд мӕ спорты ацы хуыз ныууадзын ӕмӕ футболӕй хъазын райдайын. Фӕлӕ мӕ тренер Бырнацты Маркы фӕрцы ӕрлӕууыдтӕн ӕмӕ йын уый тыххӕй тынг бузныг дӕн, ушу ссис мӕ цард. Дзалаты Эльбрусы царды дӕр ушу цы бынат ахсы, уый йӕ бон абарын дӕр ницӕимӕ у. Цыппараздзыд лӕппуйӕ ӕрбацыд спортмӕ ӕмӕ йыл йӕ зӕрдӕ нал сивта. Ерыстӕм рагӕй цӕуы, уӕлахиздзау та ӕрӕджы сси, хӕцыд юниорты хсӕн. Цыппар азы мӕныл куы цыди, ӕз ӕрбацыдтӕн Ушумӕ. Ӕз кӕнын ӕртӕ стили: маймули, наньцуань ӕмӕ рӕхыс. Ушу Китайы у традицион хӕстон аивад, йӕ бындуры философон ӕмӕ этикон ахастдзинӕдты, адӕймаджы рӕзт. Китайаг ӕвзагӕй тӕлмацгӕнгӕйӕ кӕд ушу нысан кӕны ӕфсӕддон хӕст, уӕддӕр тренировкӕты ничи никӕимӕ хӕцы. Ӕрмӕстдӕр хуыздӕр уӕвынмӕ тырнындзинад. Ацы мӕйы фондз спортсмены ацыдысты Хуссар Федералон зылды ерыстӕм. Алчидӕр сӕ рамбылдта хӕрзиуӕг. Сӕ тренер Бырнацты Маркы ныхӕстӕм гӕсгӕ спорты ацы хуыз алывӕрсыг у. Архайӕн дзы ис цыппар азӕй фӕстӕмӕ. Куыд спортивон базӕ ацы спорты хуыз иттӕг хорз у. Фыццаг райдайӕм гимнастикӕйӕ, стӕй акробатикӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг дисциплинӕтӕ. Ӕнӕуый никуыдӕм. Абон республикӕйы ушуйы архайынӕн ис дыууӕ залы, цӕуынц сӕм 205 адӕймаджы. Ӕххуыс та сӕм никӕцӕй цӕуы. Республикӕйы спорты ацы хуыз нырма аууоны лӕууы. Фӕсивӕды хсӕн дӕр парахат нӕу, фӕлӕ спортсментӕ сӕ ныфс дарынц хуыздӕрмӕ ивддзинӕдтыл. Ӕппӕтадӕмон федераци дӕр кусы, цӕмӕй ушу бахӕссой Олимпаг хъӕзтыты программӕмӕ. Уӕдмӕ та уал сӕхи цӕттӕ кӕнынц 2024 азы Парижы ерыстӕм. Тох кӕндзысты сыгъзӕрин майдан рамбулыныл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та мартъийы ацӕудзысты Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Пелиты Сабинӕ, Виктория Базгадзе, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.